bilbaengaha, helicopter-o bilbaenganiko an·ching niksona gita man·gen. Sokbaenga. Uni bodyguard-rang bilongen bang·a. Ian Mister Chingwang Wangchuk ong·a. Na·simangko salam ka·atenga, rimchaksoanina. Helicopter-ko land ka·aha. Mande bilongen changroa, foreign country-ni, foreign-rangni mandera changroa, ong·ani gimin, iaba changroba. Namsokenga, namsokenga, mokon. Namsokengama? Gimikan namsokengama? Mejani re·bana amachi mandeba da·osa sokba. Baita TV-rango agangen news-ko, uni gimin sagittam aganna da·alde re·ba. Mai news-ko agangen? Mai news-ko? Na·songni skako ong·ja, angni skakosa agangen ne. Bao iano table-rangba tarisoja, bilongen mandika. Arrangement-rang dongsrangja. Ka·dingnaba man·toka na·song gimikan. Sawa sawa ka·dingna man·a, ka·dingetini. News bang·ani gimin bag dal·dapdap rabajok. Aiya, chuma ba chuma. Knatimsoenggipa sakantikon ABC Youth Conference News-ona rimchaksoa. Na·simang ia channel Youth Conference-o samtangtango ong·a obostani gimin knasona gita man·enga. Ia koborko poraiatenggipa Mister 123. Da·alni mingsonggipa koborni katta bisongrang. Sokachakgipa songni manderang baksa rimchaksoa. Skanggipa tuseni antamo sur gnang chisi A·chikbo tusenggipa manderangko jingjengata. Nongna swimming pool-ko nina re·ango skigiparangoni saksa ja·a til·pila. Rajaje youth in-charge-ni tusimitingo uni gingkolo pita similata. Ringchawat Kuaini duk man·e bangsiska. Chigichakrini tusigipa atipko uigijagipa manderang bom goa. Da·o parakatgimin chu·gimik katta bisongrangni koborrangko knaerangskana. Skanggipa Bistibar antamni giljao re·baenggipa sakantikon ABC Youth Director Mister M Marak Jisu Kristoni bimungo rimchaksoani manderangni kattarangko agane Youth Conference-ona dakbagimin program-ko sulsul poraiate Youth Conference tom·aniko a·bachengataha. Sokachakgipa songni manderangni chadenge rimchaksoaniko dakon Youth Conference-ona re·bagiparangoni saksa chadenge rimchaksoaniko dakangpaha. Skanggipa tusiani antamo Niksera Marak sur gnange ki·siaha. Intelligence Department-ni sandirikgitani gitade ua namen sina dekdekani gimin indake ong·aha aro ki·sian do·bok mikua dakangpila ine koborna parakataha. Skigipa sakgni, R.B. Sangma aro I.B. Marak. Janggiko basebo team-o pangchake, attamni gilja, salni gilja, class-o, Bible study-o, uamang namprete skie on·aha. Aro sakantian pattianiko man·chongmotaha ine koboro parakatenga, aro koborni through mitelaniko on·atenga. Chi·gichakgre dolni tusigipa atipko ma·sina man·gijagipa bobil dol sakgni walo tusimitingo bomgoaha. Uno mitingo saksa ma·sirike dol tangna, chelchakna, warachakna gita Miss Jeselina Marak gas bom galatska ua an·tangni tusigipa kimbol ning·ao galdapmane pringsenga uni gingting gas bomna gingting changkete sordi man·aha ine Westplin Marak koborna u·iataha. Na·simang ia koborrangko ABC Puksora Youth Conference channel-o knasona gita man·enga. Sonibar gilja jokmane nongna swimming pool ba dingtang dingtang ga·sugipa biaprangko nina re·anganio skanggipa, skigipa R.B. Sangma ua an·tangan skang jangki ba siriko re·dilangachim indiba tongsaona sokoa ua ja·a dildile re·nan man·jaha. Aro re·anggiparangni gisepo uan julum ong·e neng·bataha. Aro gimikan neng·bokani a·sel malbrake re·batokaha. Uandake mitamrangde attamni giljao attend ka·na gita man·jaha. Jedake uamangni biming Pringchi aro uni ripengrang. Ine ABC Youth Director Mr. M. Marak Theodore Pa kobor ra·timgiparangna nachilo sruksruk agane dake koborko parakataha. Rajaju Youth in-charge-ni walo tusimitingo uni gingkolo pita similata. Koborna ia spek dal·manjonga. Raju Youth in-charge-ni walo tusimitingo uni gingkolo pita similata. Koborna u·iatani gitade ua jumangchi manigipani New Year-na pita jo·ako sa simil simil biba man·engachim. Indiba tusiani mikrake niora uni tusigipa gingting sambao juta aro moja soako A·chikni manderang oke donangaha ine koborna parakataha. Mingsimgipa koborko, minggipin koborko man·soani gitade Center Youth Padot H.M. Sangmako Center Staff skani dilgiparang tudiljani gimin dukko man·aha. Aro uko a·tipo saksan done gimikan noktangchi tusina re·angaha. Ua saksan ong·ani gimin tusina ripeng man·jae uni ka·sabegipa bike-ko gipake tusia ine Mr. Emson Sangma koborna u·iataha. Aro unbaksana Emson Sangmani Subutipchi subuna re·angmitingo ma·sigijagipa manderang Subutipo pokri jo·a gita gitchak kreng kreng ki·e donangaha ine koborna u·iataha. Sonibar attamni giljao chengchengko. Epale songenga date. Na·simango atchonganirang okrang ditangode na·simang Eno-ko ringbo. Uno na·simangni okrang namangaigen. Chio mingbrinbo. Chi botolsa tekni brini na·simang ringna gita man·gen. Chengchengbo gimikan ne. Sonibar attamni giljao Ring·chuat choir-ni saksa gisiko duk man·e bangsiskaha. Intelligence Department-ni sandirikitani gitade ua tanggitik uni ka·sabegipa jik aro deko gisik ra·aha. Uni a·sel bangsiskan dukni sul ong·aha ine kobor ra·timgiparangna video clip baksa uamangni choir director watataha. Hai an·ching uni video clips-rangko knae niangna. niangpilna. News mamung saloba tol·ja, sakki gnangsa news agana. Uni gimin an·ching da·o video clip-ko an·ching uni ku·rangko knana gita man·a. Uni gimin na·simangna kakketgipa, kakketgipa koborangko aro aganangkugen. Uni gimin jakpatokatbo. Minggipin koborko knae rangskana. Ma·pilon bipekni Eswel Marak wak be·en song·e on·ako cha·date ki·chrakaha ine Lakma bipekni Tina Sangma uiataha. Una Tina Sangmao kobor atchimgiparang na·a mai dake ma·sia aro proof dongama ine sing·sandianiko dakon ua indake aganaha. Anga bini ja·man ki·na toilet sepango chadenge dongmitingo bini ki·ani sound-ko dingtanganiko ma·siaha. Rek, rek ine ua aganchakaha. Aro unbaksana mitam manderangde pringo indakpile sin·ana aro chi chikokana. Ki·a ma·bakoko chichi su·sranga sugalani pal lekkachi ripakaha ineba chingna uiataha. Maina ki·sang sugalna chi chikokani gimin lekkachisa ripaaha agana. Kobor mamung saloba tol·ja. Na·simangna da·o kakket video clips-ko mesokenga. Sing Special Team-ni saksa drummer Changmandi Shira aro unbaksa tusigipa ripengrang neng·nikaniko man·aha ine chingna uiataha. Maina uamangni tusimitingo Mister Walsingpi Marak uamangko ja·gate aro uamangni nachilo enggok ra·a matcha randinga gita dakpilaha. Uni gimin neng·nikaniko man·aha ine chingna parakata. Na·simang da·o ia A·sim Gittim station-niko na·simang knasona gita man·enga. Telago bipekni Kemiris T Marak mi cha·a matchote kangkilak bipekoni Lindani plate-ko ka·sachake nate on·ahachim, indiba Lindade un taltal una gisiko dingtange chanchiaha. Youth Conference-o janggiko basebo skie ra·an baksana ua Kemriuskon ua joranaba baseaha ine ripenggiparangoni saksa Rambu T Shira chingna uiataha. Koborko man·soani gitade, Changmandi Shira, Mister Rantamoni name ki·na man·jani gimin ua da·al pring 2 bajioni 3 bajina ja·kappile suk ong·e ki·aha ine Walseng aro Betnian kobor atchimgiparangna noksamo okamode ua chekchek ka·dinge angna aganetaha. Koborang ian matchotaha. Donga tokchokode roktoke aganaha. Knatimsoenggipa sakantikon mitela. Dhonnobad. Rongrimbo, matchotaha.